Thauj Les, yog li koj sim qha rau kuv seb koj mus nyob rau 47 lub xyoo no rau teb chaws Amelikas koj txawj ntse npaum li cas? Peb tsoom peb niam, kom peb tsoom peb ntxhais, peb tsoom peb muam, txoj no tsis tas koj yuav qhia ntiaj teb na. Ua, tsis tas qhia ntiaj teb los puas yog Thauj Vem? Ua, koj mas ntse tiag tiag na, koj tus ntxhais los koj tseem muab tsoob ntawm no rau peb saib na, pov thawj nyob no na. Kwv tij Hmoob na, Thauj Vem no tsoob ntxhais na, nej puas pom? Daim video no yog Thauj Vem nyob no tab tom tsoob ntxhais na. Nej puas pom pov thawj nyob ntawm no ne? Thauj Vem ua ntxhais paum, Thauj Vem no mas phem tiag tiag na. Nyob rau lub teb chaws Amelikas mas Thauj Vem mas yog tus tsoob ntxhais thiab liam tas kawg lub ntiaj teb no lawm na, nej puas pom pov thawj nyob no na? Thauj Vem no mas thiaj yog tus neeg uas phem thiab tsoob ntxhais na. Nej puas hnov Thauj Vem hais? Kuv nug Thauj Vem tias Thauj Vem kawm tau li cas no, Thauj Vem tias kom peb tsoob peb niam peb ntxhais ib yam Thauj Vem no na. Tsov tom li nyuj dev li nyuj liam ntawm no ces nim no tsoob ntxhais ib yam tus Thauj Les no na. Pov thawj nyob no kuv pheej hais los nej pheej tsis ntseeg, nej puas pom pov thawj lawm? Thauj Les os Thauj Les, tsoob ntxhais yam koj yawg. Ua neej nyob no tsis muaj paum txiag lawm los cas tsoob ntxhais na Thauj. Pab koj txaj muag lawm sim neej no Thauj. Qhia rau koj, yog koj tsoob ntxhais npaum ko ces ib hnub koj tuag ces tsis muaj neeg xa koj li tiag Thauj. Ua neej nyob no koj tsoob ntxhais yam koj mas ntiaj teb pab koj txaj muag dhau lawm Thauj, laus tag li koj. Chim tsis hau txwm koj lub me qhov ncauj thiab mas Thauj Les. Li koj es yam koj tus ntxhais lub pim ntshai nws quaj heev npob Thauj. Ob, tus me nkauj Hmoob lauj, koj txiv muab koj tsoob lawm lauj, tu siab heev lauj. Ua cas koj tsis nqa koj lub niag pim o wv ko tuaj rau kuv tsoob mas ces koj txiv tsoob, koj tsis txaj muag los? Koj txiv rab qau laus dhau lawm tsis zoo nyob na. Nqa tuaj rau kuv tsoob me. Ntuj Les os Les, koj tus ntxhais mos tag npaum ko es koj tsoob nws puas quaj no Thauj Les? Les, koj tus ntxhais mos txom nyem dhau lawm na. Tsis tsim nyog ua nws yug los ua koj tus ntxhais li, tsis tsim nyog ua koj ua txiv xa ntawm koj cov phev mus los koj tseem tsoob ntawm koj cov phev dua thiab. Koj tus lej ntawm ko koj tsis tsim txiaj na Thauj, ua neej nyob rau teb chaws Amelikas ko na. Koj qhia nws ntiaj teb koj qhia li no los? Koj txhob ib liam tias phaj ib tshee nws tsoob muam no mas Thauj. Tus tsoob ntxhais ces yog koj ntag, tus neeg ib liam koj ib liam koj ntag, koj puas paub? Koj mas tsis tsim txiaj lauj Thauj Les lauj. Koj tej ntxhais ko mas tsim nyog koj yuav xa tuaj rau peb tsoob npob, es koj tsoob dab tsi? Ntsej muag qias neeg, ntsej muag qhov ncauj pim, ntsej muag xuaj, tawm los hais lus khav theeb, ntsej muag les, ntsej muag qauv phle. Koj tseem muab koj tus ntxhais tsoob ua ntej lawm thiab kuv npau taws rau koj qhov no ntag Thauj. Tus me nkauj Hmoob thov txim na, koj txiv siab phem dhau lawm na los kuv hlub koj.